Also, mei oites Auto is irgendwie lustig. Warum lustig? Jetzt is die Uhr e halbes Johr lang e Stund vorgange. Un jetzt uff emol stimmt's widder. Ja, weil mir jetzt widder uff Sommerzeit umgestellt hon. Na, ich hab gar nix umgestellt. Des hat des Auto ganz von alloi gemacht. Ich glaub, des Auto denkt einfach mit. Ja. Wenigstens des Auto. Du, Rudi, sag emol, was macht denn unser Wohnzimmeruhr in der Kich? Hast du die Küchenuhr irgendwo gesehen? Ja, da is se. Hä? Was tut denn die Küchenuhr im Wohnzimmer? Ja, du hast doch gesagt, mir müssen heit die Uhren umstellen. Mei, mei, Rudi, bei dir is aa schon alles zu spät. Ei, ei, ei. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.